Teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ha lehˬ ve hk'awꞈ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ yaˇ nehˬ bon lawˬ k'oˍ pui maˇ taˍ k'ai sheˍ htaˇ awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh ve teˇ tawn htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ geh tuˬ a le, tuˬ g'a ve hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leh htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ a le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha oˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ taˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ g'aw yuˬ sheh yuˬ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a geh ngaˬ hui htaꞈ g'aw yuˬ sheh yuˬ ponˬ laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui maˇ taˍ sheˍ htaˇ nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. G'a k'a chiˇ mvuh k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a k'a chiˇ mvuh k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ hk'e shawˍ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Awˬ lawn peu teˇ pawˆ kuˬ dawˬ taˍ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh cuˇ leh k'a chiˇ mvuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ဖြေရှင်း maˇ g'a ve ပြဿနာ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha yawˇ ဖြေရှင်း laˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ taˉ ve hk'aˬ hk'e ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ taˉ htawˇ kaꞈ awˬ piˍ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ te leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ, Hornbill k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yawˇ hui chehˇ chehˇ maˇ suh nyi lo gaˇ ve, teˇ hkaˇ nehˬ teˇ yanˇ lo maˇ haꞈ suh nyi. Teˇ caˇ suhˉ suhˉ chi dawˇ maˇ nehˬ naˍ baˬ maˇ pyaˇ leh, nehˬ teˇ teˇ daꞈ liꞈ liꞈ pyaˇ leh kehˬ, vaˇ yehˬ tehꞈ yaˇ ve g'oˇ ve yeˬ k'oˆ gaˇ, taˇ yaˇ suh htawˇ bon hk'e yuˬ lai baˬ. Hornbill, Hornbill, yehˬ lo teˇ haˉ nehˬ dawˇ sheˍ suh nehˬ nehˬ. Hornbill, Hornbill, hk'e laiˉ bawˬ teˇ hpyeˇ bon co zaˍ baˬ laˇ. Vaˇ yehˬ tehꞈ yaˇ ve g'oˇ ve yeˬ k'oˆ gaˇ, taˇ yaˇ suh htawˇ bon hk'e yuˬ lai baˬ. Yawˇ hui chehˇ chehˇ maˇ suh nyi lo gaˇ ve, teˇ hkaˇ nehˬ teˇ yanˇ lo maˇ haꞈ suh nyi. Teˇ caˇ suhˉ suhˉ chi dawˇ maˇ nehˬ naˍ baˬ maˇ pyaˇ leh, nehˬ teˇ teˇ daꞈ liꞈ liꞈ pyaˇ leh kehˬ, vaˇ yehˬ tehꞈ yaˇ ve g'oˇ ve yeˬ k'oˆ gaˇ, taˇ yaˇ suh htawˇ bon hk'e yuˬ lai baˬ. Hornbill, Hornbill, yehˬ lo teˇ haˉ nehˬ dawˇ sheˍ suh nehˬ nehˬ. Hornbill, Hornbill, hk'e laiˉ bawˬ teˇ hpyeˇ bon co zaˍ baˬ laˇ. Vaˇ yehˬ tehꞈ yaˇ ve g'oˇ ve yeˬ k'oˆ gaˇ, taˇ yaˇ suh htawˇ bon hk'e yuˬ lai baˬ. Hornbill, Hornbill, yehˬ lo teˇ haˉ nehˬ dawˇ sheˍ suh nehˬ nehˬ. Hornbill, Hornbill, hk'e laiˉ bawˬ teˇ hpyeˇ bon co zaˍ baˬ laˇ. Vaˇ yehˬ tehꞈ yaˇ ve g'oˇ ve yeˬ k'oˆ gaˇ, taˇ yaˇ suh htawˇ bon hk'e yuˬ lai baˬ. Bon taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, maˇ ha lehˬ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo baˬ taˍ ve, hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ la tuˬ, Eˍmaˍnuˍeˍlaˆ ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve G'uiˬsha k'awꞈ k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. ရင်လေ။ ဘယ်လိုစားပြုရမှာလဲ။ ဒီလောကကြီးထဲမှာ ဘယ်လိုရပ်တည်နိုင်မလဲ။ ရာရာမှာလေ ကိုယ်တော်သူရှိခဲ့ရင်လေ ဒီဘဝပင်လယ်ကြီးထဲမှာ ကျွန်တော်ဦးတည်ရမယ့်နေတယ်။ အို ယေရှုရှင် ကျွန်တော်နဲ့အမြဲတူရှိသော ဧမ္မာနွေလ ကျွန်တော်ရဲ့ဘဝဟာ ကိုယ်တော်မြတ်သာ ကိုယ်တော်နဲ့တူ စမြဲရှိချင်သူ ကိုယ်တော်ပေးတဲ့ အသက်နဲ့သန့်ရှင်းသူ ကျွန်တော်အချိန်တိုင်း သတိနဲ့ကြည့်ရှုသူ ဧမ္မာနွေလ ကိုယ်တော်မြတ်သာ ကိုယ်တော်နဲ့တူ စမြဲရှိချင်သူ ကိုယ်တော်ပေးတဲ့ အသက်နဲ့သန့်ရှင်းသူ ကျွန်တော်အချိန်တိုင်း သတိနဲ့ကြည့်ရှုသူ ဧမ္မာနွေလ Ngaˬ hui nyi taw teˇ taw bvuhꞈ lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ k'ai tuˬ awˬ pon, yaˇ nehˬ mawˇ htoꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw k'a tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Nyi teˇ mawˇ shehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon, taˍ zuhꞈ taˍ jo chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˇ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh k'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve k'awꞈ chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ lawˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ. Suh tawˇ hkawˇ g'aw ve. Hk'aw hk'oˆ lo ngaˬ chiˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo tawˆ la tuˬ le. Yawˇ lehˬ miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ yanˇ chi teˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve leh awˬ tawˉ te nyi. Teˇ yanˇ tcuh pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh leh teˇ te, ngaˬ dawˇ haˍ chehˇ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ leh yawˇ ngaˬ htaꞈ awˬ yawˇ hk'aˇ laˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 5 ka naˆ k'awꞈ, cawˇ daꞈ hui daꞈ tuˬ te ve chaw hui awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ. Tawˇ naˆ ve liꞈ kaˉ naˆ ve 27 ka naˆ 17, sho htaꞈ yehˇ leh sho htaꞈ tcuh laˬ tuˬ shiˍ ve hk'e, chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ geh teˇ g'aˇ henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ g'a k'a ve naˍ hpeuꞈ leh awˬ chawˇ. G'aw hk'awꞈ daꞈ ve laˇ laˆ yiˍ. Ngaˬ hui chi awˬ moˍ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ k'aˇ meh naˍ baꞈ awˬ jaˇ hpawˇ lo cawˬ ve 122, 122. Awˬ lawn lonˉ Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve, daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Nawˬ hui haꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaꞈ loˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'awˆ taˍ-oꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi haꞈ daꞈ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ taˍ uiˍ, yaꞈ hk'aˇ shu htaꞈ taˍ uiˍ piˇ-oˆ. Coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-oˆ. Dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ, yeuˇ hkanˍ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Daꞈ kehˬ ve chaw teˇ hpaˍ loˍ ve hk'e pehˬ piˇ ga piˇ-oˆ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ-oˆ. Nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ laˇ ve chaw htaꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ hui htaꞈ taˇ hkui piˇ, naꞈ piˇ ve ceh tiˉ te-oˆ. Ha lehˬ ve chaw hui geh teˇ geh ha lehˬ-oꞈ. Hawˬ ve chaw hui geh teˇ geh hawˬ-oꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te-oˆ. A shu yawˇ awˬ to htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Shu haiˬ ve te laˇ htawˇ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ awˬ haiˬ taˇ k'awꞈ te hk'awꞈ. Chaw hk'a peu-eˬ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ ve cawˇ ve htaꞈ tiˉ te tuˬ dawˇ nyi taˍ-oꞈ. Haiˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui htaꞈ taˇ g'a piˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve htaꞈ g'a piˇ lawˬ. G'aw hk'awꞈ daꞈ k'aˬ laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ bon jaˇ. Hpu taˇ shaw ve shaw htaˇ teˇ g'aˇ k'a laˇ tuˬ ve caˬ laˇ diˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ lo kuiˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw lehˬ ve k'aꞈ caˇ kuiˬ lo dawˇ sha tuˬ cawˬ ve, iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve lawˬ. Suh ve a g'uiˬ haˉ hawˉ hk'aw lo ngaˬ g'a hpaˍ k'ai htawˇ, yawˇ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, haiˬ ve htaꞈ htawˇ maˇ k'awꞈ yawˇ ve i tuˬ taˍ leh, yawˇ ve juˇ fiˍ taˍ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ ha hk'a peu-eˬ hk'aw lo, daꞈ ve ha k'a puiˉ ve awˬ ceuˬ ngaˬ geh awˬ tehˬ cawˬ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw yehˬ hk'aw lo co co ngaˬ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Suh ve a g'uiˬ haˉ hawˉ hk'aw lo ngaˬ g'a hpaˍ k'ai htawˇ, yawˇ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, haiˬ ve htaꞈ htawˇ maˇ kawˆ, yawˇ ve i tuˬ taˍ leh, yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Suh ve a g'uiˬ haˉ hawˉ hk'aw lo ngaˬ g'a hpaˍ k'ai htawˇ, yawˇ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, haiˬ ve htaꞈ htawˇ maˇ kawˆ, yawˇ ve i tuˬ taˍ leh, yawˇ ve juˇ fuiˍ taˍ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Teˇ geh taˇ tuˬ chi a pyaˇ shaˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ shiˉ hk'aˬ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le k'o, a pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a shaˉ leh yaꞈ puiˉ yaˇ nehˬ sheˍ co caˇ ve chi teˇ g'aˇ hk'aw k'awꞈ gaˬ miˇ tcuh ve pa taw, nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ taˇ tuˬ teˇ g'aˇ a ciˉ yuˬ la leh taˇ taˍ bon yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ ceh tiˉ nyi hk'aˇ maˇ shiˍ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh cawˬ ve puiˉ taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ g'uiˬ awˬ yanˇ awˬ shaˉ htaꞈ chi a chi taˇ teˇ htaˇ haꞈ yuˬ leh awˬ bon awˬ suhˉ naꞈ a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, A pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. A poˍ hk'a laiˉ tuˬ ve ca faˆ. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, awˬ chawˇ hpehꞈ daꞈ jaˇ ve paˍ tehˉ nyiˇ hkeh cawˬ ve ceˇ. Yawˇ huiˉ maˬ hk'e, yawˇ hui chehˇ kuiˬ nawˉ pon awˬ hk'aw lo tiˉ chehˇ pawˍ jaˇ leh, yawˇ hui maˇ k'ai jaw ve awˬ kaˍ awˬ nu nawˉ pon teˇ kaˬ lo geuˇ a tehꞈ k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ hui k'ai ve teˇ yanˇ, yawˇ huiˉ maˬ naˍ bawˍ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ce ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ hui awˬ chawˇ teˇ g'aˇ lehˬ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ chi htaꞈ tawˆ e gaˬ tuˬ coˇ caˇ tehꞈ, awˬ chawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ maˇ tawˆ e gaˬ taˍ, taˇ coˇ caˇ loˬ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ gaˬ taˍ tehꞈ tiˉ k'oˆ piˇ leh, yawˇ chi awˬ coˇ caˇ coˇ caˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ sheˍ ve ceˇ. Hk'e te leh, chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ, chehˇ taˍ ve paˍ tehˉ nehˉ ehˉ teˇ hkeh lehˬ, oˇ kaˬ lo hk'aw ceh a shaꞈ g'a shuˉ ve ceˇ. A pu ehˉ htaꞈ, a pu ehˉ lehˬ chi ma tiˉ yoˬ. A pu ehˉ chi htaꞈ henˇ yuˬ tcuh gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˍ teh leh coˇ caˇ k'o, haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ tawˍ daꞈ hpaˍ k'ai g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Nyiˇ g'aˇ k'a ve na leh leh awˬ chawˇ. bvuhꞈ k'ai shawˉ k'ai kaꞈ, nawˬ ve nyi ma hk'aw yawˇ yeˬ piˇ. A shu G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ciˍ yaꞈ hpawˇ meh ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, awˬ leh hk'a gaˬ. A shu Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ yawˇ yeˬ ve hk'aw g'uˇ suhˍ lo, a shaꞈ sho tuˬ htaꞈ maˇ g'awˬ, awˬ leh hk'a gaˬ. G'uˇ yeˬ taˍ ve Ve lawˬ ve mvuhˇ hawˬ g'uiˬ baˬ hk'a shuˍ nawˬ Awˬ pa hoˉ tcuh taˍ htawˇ, nawˬ yawˇ ve nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Ha pui hk'oˆ lo te ve yehˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw yeˬ chehˇ mvuhˇ chehˇ k'o, nawˬ yawˇ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. A shu G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ yawˇ leh hk'aw meh ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, awˬ leh hk'a gaˬ. A shu Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ yawˇ yeˬ ve hk'aw g'uˇ suhˍ lo, a shaꞈ sho tuˬ htaꞈ maˇ g'awˬ, awˬ leh hk'a gaˬ. G'uˇ yeˬ taˍ ve a shu G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ciˍ yaꞈ hpawˇ meh ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, awˬ leh hk'a gaˬ. A shu Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ yawˇ yeˬ ve hk'aw g'uˇ suhˍ lo, a shaꞈ sho tuˬ htaꞈ maˇ g'awˬ, awˬ leh hk'a gaˬ. G'uˇ yeˬ taˍ ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha awˬ hkawnˍ piˇ laˇ leh, 2026 hk'awꞈ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ ha pa, awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ, yaˇ nehˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh chaw kaˬ lo gaˬ la g'a ve yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ geh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 18 te leh 19 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 18, 19 hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hui toˇ k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ, mvuhˇ nyi tawˆ la chehˇ ve hk'e hpehꞈ leh, shaˍ te shaˍ awˬ g'euˆ ba la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve chaw hui ve yaꞈ k'aw lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hk'a shuˍ naˆ hoꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui paiˍ ve htawˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ hkui htiˆ poˍ paiˍ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ lawn teh gaˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ k'aw k'oˆ ve. Yaꞈ k'aw, yaꞈ k'aw chi awˬ ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ le le chaw mawˇ, yaˇ nehˬ, yaˇ ehˉ, yaꞈ k'aw toˇ jaw ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'aw kaꞈ cawˬ lawˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Facebook lo hk'oˆ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, ယနေ့ လူငယ်များအတွက် AI ခေတ်မှာ လမ်းနှစ်လမ်းရှိတယ် k'oˆ ve. Yaꞈ nyi AI awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ cawˬ ve ceˇ. Awˬ lawn peu teˇ caˆ chi aˬ htoꞈ ma yaꞈ k'aw le k'oˆ k'o, active le, active k'oˆ ve le, တွဲတွဲလဲလဲ ဖြတ်ဖြတ်လတ်လတ် le, လုပ်ဆောင်ခြင်း k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpiˆ li tehˆ li te leh, ha lehˬ ha k'a te leh k'ai toˇ laˬ toˇ ve, caˇ toˇ dawˬ toˇ ve, uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve le, hpiˆ li tehˆ li te leh maˇ bawˬ chehˇ, maˇ jo chehˇ, maˇ bao chehˇ, maˇ bao chehˇ, eˬ teˇ mehˆ chaw active yoˬ k'oˆ tehꞈ k'oˆ ve law. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ eˬ teˇ mehˆ chaw hk'e meh awˬ to k'oˆ leh awˬ to. Yaꞈ nyi awˬ toˍ automatic, awˬ toˍ k'oˆ ve chi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ hkui teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ awˬ toˍ yehˇ jaˇ law. Mawˬ tawˍ saiˍ kehˍ kaꞈ awˬ toˍ cawˬ ve le. Mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ toˍ cawˬ ve law. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˬ paˉ lo k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ toˍ yehˇ le k'oˆ k'o, laꞈ sheh chaw awˬ to tu leh maˇ te-o ve le. Iˉ kaˆ teˍ ve naˉ le, cawˬ iˉ kaˆ taˆ-e kuiˬ ve iˉ kaˆ teˍ tuˬ ve ceh kaꞈ awˬ toˍ yehˇ ve law. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ hko pa la lo te ve yehˬ miˉ, yehˬ miˉ hpeꞈ awˬ lawn k'o kaꞈ, yehˬ miˉ lonˉ keu-a ve law k'o kaꞈ, chaw k'ai leh shaw tiˉ kuiˬ tuˬ maˇ loˍ law, awˬ toˍ shaw yehˇ ve law le. Aˉ hk'aw lo chehˇ leh hk'e k'oˆ lo awˬ ehˍ te leh mui-a leh, a jehˇ nyiˇ piˇ-a ceh kaꞈ mawˇ yehˬ miˉ yawˇ hk'aˇ yawˇ chaw loꞈ la k'o hpaw piˇ ve, chaw loꞈ la peuˬ-a law k'o k'awꞈ hoˆ piˇ ve awˬ toˍ yehˇ ve. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ chaw te tuˬ maˇ loˍ ve le, awˬ toˍ chi ve htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ceˇ. Daꞈ ve hpawˇ lo awˬ toˍ yehˇ ve laˇ, awˬ hk'eun yehˇ ve laˇ, teˇ liˇ teˇ hk'aˇ yehˇ ve laˇ k'o k'o maˇ heˆ. Maˇ daꞈ ve hpawˇ lo yehˇ ve ceˇ le. Tawˇ pa haˉ te k'o hk'e chaw htaꞈ maˇ hkeuꞈ piˇ lawˬ ve le. Tuˉ a lo lo maˇ kaoˇ dawˇ aˬ muˇ yaˍ myaˇ k'oˆ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ jaˇ ve pa taw leh, yaˇ nehˬ chi awˬ to oˇ ve htaꞈ yehˇ ve ceˇ. Le chaw te tuˬ maˇ loˍ, chaw hkeuꞈ tuˬ maˇ loˍ, aꞈ kehˉ leuˉ leh chaw awˬ to te leh te tuˬ maˇ loˍ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ chehˇ ve, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi le, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ te leh awˬ to hpehꞈ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve aꞈ kehˉ haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ to hk'e le yehˇ ve k'oˆ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, htaꞈ ma le k'oˆ k'o, chaw yaˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve hkui piˍ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ ha lehˬ jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ ve teˇ htaiˍ poˬ a laˇ k'o, nyi ma veˆ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ 15 hk'awꞈ biˇ-oˬ law. Ngaˬ a shaꞈ 16 hk'awꞈ biˇ la-oˬ law, ngaˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ la-oˬ law k'oˆ k'o, nyi ma veˆ ve ceˇ, seˆ loˆ sha ve ceˇ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ naˉ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ yaˇ ehˉ kaꞈ poˬ chiˇ ve laˇ-oˬ law. Ngaˬ chi aꞈ kehˉ 15 hk'awꞈ te leh 25 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ chi yaˇ nehˬ hpehꞈ la-oˬ law. Oˇ ve awˬ leuˉ gaˬ laˇ k'o ngaˬ chaw mawˇ hpehꞈ tuˬ ve law k'oˆ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi nyi ma hk'aw lo k'awꞈ dawˇ haˍ ve k'awꞈ ha lehˬ ve kaꞈ chi teˇ yanˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chaw mawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ ve awˬ co-e htaˇ hehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ lawn nyiˇ lawn awˬ hk'aw lo hk'aˬ ve teˇ caˆ htaꞈ leuˆ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ le. Le hk'aˬ ve teˇ caˆ nyi ma cuˇ chehˇ le. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ law k'o, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo huˉ yeˬ puiˉ ve, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve le. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ dawˇ nyi puiˉ ve hk'a htaˇ kaꞈ hpeˇ liˇ teˇ le cawˬ ve le. Maˇ bawˬ chehˇ maˇ jo chehˇ ve yaˇ nehˬ active hpehꞈ ve hk'a htaˇ kaꞈ le, oˇ hk'e le ve yaˇ nehˬ lehˬ leuˉ leh daꞈ jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi uiˍ la mvuh la chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'aˇ-oˬ ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve yoˬ. Cawˬ ve cuˇ yiˍ chi ve htaꞈ hpeuꞈ tawˆ a leh awˬ hk'e, uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon te gaˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ leuˆ yuˬ chehˇ htawˇ, yawˇ hui htaꞈ a hkaw anˬ maˇ piˇ ve te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a ve pa taw leh, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ lo k'ai leh awˬ hk'e, shu mvuhˇ miˬ leh ca eˍ daꞈ ve cawˬ ve, shu mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh a shu yawˇ puiˉ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te leh hk'e, tiˍ htuˬ sanˇ tiˆ mvuhˇ teˇ hpaˍ te leh awˬ meh g'a chehˇ ve kaꞈ, nehˉ ma mvuhˇ miˬ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Le chi pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ve htaꞈ leuˆ yuˬ chehˇ le. Le, sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ leh uiˍ la mvuh la chehˇ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ ve hk'e le. Yaꞈ sheh htaˇ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hkeuꞈ ve aˬ maˇ heuˆ gaˇ ve, awˬ toˍ teˇ heuˆ gaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le, kuiˬ tawˆ ve aˬ maˇ heuˆ gaˇ ve, dawˇ nyi ve aˬ maˇ heuˆ gaˇ ve sha jaˇ leh, tuˉ yehˬ mui a leh, taꞈ iˉ chehˇ a leh yawˇ geh lo gaˬ la leh hk'a sha sha te peuˬ ve gaˇ dawˇ cawˇ ve, yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve yaˇ nehˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ law k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ te la nawˇ la chehˇ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh, tuˉ ehˍ mui a leh, maˇ cuˇ caˇ caˇ e te leh, seˆ kuˇ yeˬ ve te leh awˬ toˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ laˇ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ na nyi ve interview te nyi ve naˉ, yaꞈ nyi chi teˇ hkui nawˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Daꞈ la maˇ-oˬ. Hpu maˇ ca gaˇ ceˇ, awˬ baˬ tawˆ e leh hpu maˇ ca gaˇ. Hpu ca k'o hkeuꞈ jaˇ ceˇ. Le, sehˍ kehˬ naˍ manˇ kaꞈ peuˬ jaˇ ceˇ, awˬ yanˇ kaꞈ sho jaˇ, a shaꞈ kaꞈ uiˍ la ve. Chi pa taw leh, teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo, teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpu chi ma chi ma g'a ve awˬ hk'aˇ ngaˬ leuˆ yuˬ leh kanˉ te chehˇ ve. Htaꞈ ma te ve le k'o, กระเทาะ le, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ heuˆ jaˇ ve กระเทาะ hawˇ ve le. กระเทาะ hawˇ ve oˇ ve aꞈ yawˇ awˬ to te chehˇ ve ceˇ. Le, กระเทาะ hawˇ ve, teˇ haˉ teˇ haˉ hk'aˬ ma le k'oˆ k'o, yawˇ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ, yawˇ ve yawˇ caˉ daꞈ piˇ-a ve, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ caˉ daꞈ ve. Hk'e k'o, yawˇ geh lo cawˬ ve iˉ shiˍ g'uiˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ hk'a dehꞈ hk'a mehˍ mehˍ te leh hpyawˬ piˇ ve, yawˇ awˬ hk'aˇ gu piˇ ve pa taw, yawˇ ve laꞈ meuˇ chi ve htaꞈ dawˇ cawˇ pa taw leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yawˇ geh lo awˬ g'aˇ ca piˇ la ve ceˇ. Teˇ haˉ haˉ k'o, ngaˬ nyi ve 8 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ htiˇ la 3 naˍ riˍ 4 naˍ riˍ kaꞈ meuˇ a shiˍ law k'oˆ ve le. Le, ngaˬ hui yehˬ paˇ awˬ kaꞈ cawˬ ve, teˇ hk'aˆ le le กระเทาะ hawˇ ve chi hk'a biˇ cawˬ law. Oˇ ve dawˬ a laˇ k'o hk'e, oˇ hk'e teˇ ceuˬ k'awꞈ lo sawˉ bawˇ liꞈ hkawˇ hpaw a leh, hk'aˆ hk'aw lo ve yehˬ paˇ yehˬ keu chaw kaꞈ maˇ a naˍ ve naˉ, yaˇ nehˬ hpehˇ piˇ a leh yaˇ nehˬ geh hpu g'a tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ hk'aˇ gu ve law. Chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ma kaꞈ yaˇ nehˬ chi maˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ te awˬ to hpu g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ caˇ ve k'oˆ chi lehˬ, yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai piˇ lawˬ chehˇ ve, yawˇ kaꞈ dawˬ ve hk'e le shu kaꞈ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ yawˇ te chehˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, htaꞈ ma g'a mawˬ le, yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ maˍ laˇ law. Chaw kaꞈ nyiˇ ceuˬ, yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ oˇ ve htaꞈ k'ai chehˇ ve chaw nyiˇ ceuˬ. Awˬ lawn peuˇ teˇ ceuˬ chi awˬ htaꞈ ma le, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui toˇ ve yaꞈ k'aw ce le. Yaꞈ sheh htaˇ Tawˇ naˉ ve liꞈ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ toˇ ve yaꞈ k'aw ce le. Chi hk'e le ve chaw chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'oˆ k'o, maˇ daꞈ ve htaꞈ maˇ veuꞈ deh, maˇ daꞈ ve tawˇ htaꞈ maˇ yaw, maˇ daꞈ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ keu le, maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ maˇ te, yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ te ve hk'e le shu htaꞈ kaꞈ maˇ te tcuh ve chaw le. Chi hk'e le ve hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw k'oˆ ve law. Hk'e k'o yawˇ toˇ chehˇ ve yaꞈ k'aw chi awˬ leh meuˇ k'o hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e ve awˬ ti gaˬ tuˬ le k'oˆ k'o, mvuhˇ nyi tawˆ la chehˇ ve hk'e hpehꞈ leh, shaˍ te shaˍ awˬ g'euˆ ba la chehˇ ve yoˬ ce. Awˬ g'euˆ ba ve k'o naˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaꞈ k'aw te toˇ ve chaw shiˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ k'aw te toˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˆ hoꞈ a laˇ k'o ngaˬ hui maˇ k'ai puiˉ kawˆ ve law le. Le yaꞈ nyi k'o leuˉ leh, maˇ daꞈ ve mehˆ shiˍ nyi mawˬ leh, nyi mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kawˆ ve aꞈ kehˉ, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ ve k'oˆ ma chi kuiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw leh yaꞈ k'aw k'ai yoˬ te k'o hk'e, aˬ htoꞈ ma te le, shehˍ kehˬ ciˇ k'ai k'o leuˉ leh shaˍ tiꞈ g'a te ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ law yawˇ. Aˉ htaw hk'a dehꞈ g'a pfuhˇ ve, maˇ laˇ, laꞈ sheh hk'aw lo suhˆ taˍ teˇ maˬ maˬ g'a yuˬ toˇ ve, daꞈ miˇ le, hpehˇ htaꞈ teˇ hk'a dehꞈ g'a yuˬ toˇ ve, chaw yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve htaˇ yehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ g'euˆ ba la chehˇ tuˬ yoˬ ce. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ a shu le k'oˆ k'o, le Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi, hk'aˬ hk'e ve yaˇ nehˬ leh naˍ ngaˬ teˇ peuˬ chi suhˉ nehˇ k'o maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ aꞈ le, taˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ geh lo 20 htehꞈ leh hawˉ caˇ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve yawˇ aꞈ te laˇ kaꞈ, maˇ k'awꞈ toˇ pyaˍ piˇ k'oˆ ve, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ yawˇ chi le, yeunˇ hkanˍ puiˉ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e, Poˇtiˇhpaˍ ve awˬ miˇ ma le, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Poˇtiˇhpaˍ ve awˬ miˇ ma, yawˇ ve awˬ shehˍ ma yawˇ geh lo ca zuhꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ ve aˉ poꞈ aꞈ hk'e te tcuhˆ tiˍ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ chi le, tcuhˆ tiˍ a laˇ ve oˇ ve aꞈ hk'e baˬ taˉ leh awˬ hk'e aˉ poꞈ k'ehˆ baˬ taˉ leh g'uiˇ hpaw e ve ceˇ. Le yaˇ miˇ ma kaꞈ le, yawˇ ve awˬ shehˍ ma kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ ve hk'e le, yawˇ geh lo zuhꞈ la tuˬ ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ piˇ lawˬ ve hk'e le, yawˇ ve heuˆ gaˇ ve a loˍ htaꞈ kaꞈ maˇ te biˇ taˉ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Poˇtiˇhpaˍ k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ piˇ ve, le nawˬ shiˍ laˇ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ ve Yoˇsehꞈ, Yoˇsehꞈ ve, Yoˇsehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yoˇsehꞈ chi yawˇ htaꞈ maˇ chawˇ meuˍ piˇ pa taw leh, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ le awˬ hpawˇ Poˇtiˇhpaˍ k'oˆ piˇ ve, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ ve maˇ daꞈ ve hk'aˇ ca piˇ ve. Yaˇ pa taw leh yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ Poˇtiˇhpaˍ yawˇ htaꞈ te le htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu piˇ ve, nyi ma maˇ beuꞈ law Yoˇsehꞈ chi. Yawˇ maˇ te te ve kaꞈ yawˇ htaꞈ chi hk'e te laˇ ve law tehꞈ kaꞈ beuꞈ ve nyi ma teˇ peu-eˬ kaꞈ cawˬ law va le. Chi pa taw leh maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ puiˉ law Yoˇsehꞈ chi le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh maˇ k'awꞈ te hk'awꞈ le. Yawˇ htaꞈ pa taw leh yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ hk'e k'o lehˬ, chi hk'e le ve a hkuiˉ e yiˇ a ca chehˇ tuˬ yoˬ maˇ heˆ laˇ. Lehˬ maˇ daꞈ ve hpawˇ law k'o g'aˇ hteꞈ te gaˇ ve, maˇ daꞈ ve te mehˍ maˇ k'oˆ sheˍ kaꞈ k'awꞈ te chehˇ-oˬ ve naˉ. Yoˇsehꞈ oˇ hk'e maˇ heˆ law. Yawˇ chi hteˇ ve cawˇ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ ve law. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve, hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve. Chi pa taw leh Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ Yoˇsehꞈ geh chehˇ taˍ leh, yawˇ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Poˇtiˇhpaˍ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ leh awˬ hk'e, yawˇ geh lo cawˬ ve yehˬ hk'aw lo cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ haꞈ shaˉ tuˬ ve a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le le, Yoˇsehꞈ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve, yaꞈ k'aw toˇ ve chaw yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ g'euˆ ba piˇ lawˬ ve law k'o, yaꞈ sheh htaˇ nyi tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 11 k'o leh, awˬ g'euˆ ba ve ceˇ. Yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ daꞈ ve maˇ te pa taw leh awˬ hk'e awˬ g'euˆ ba ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Poˇtiˇhpaˍ kaꞈ yawˇ awˬ g'euˆ k'awꞈ ba piˇ ve. Yawˇ ve awˬ pa Yaˍkoˆ leh yawˇ ve awˬ viˉ paˍ yawˇ awˬ nyi paˍ Beˍyaˍmenˍ hui kaꞈ awˬ g'euˆ k'awꞈ htiꞈ k'awꞈ ba piˇ ve. Lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve Eˇjiˇtuꞈ venˇ yaˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ lehˬ awˬ g'euˆ k'awꞈ ba piˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui meh liꞈ henˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Ngaˬ hui meh a shaꞈ nehˬ sheˍ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a hkaw-anˬ G'uiˬsha piˇ laˇ leh g'a chehˇ ve yaˇ nehˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ leuˆ yuˬ leh hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ k'ai k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi awˬ g'euˆ maˇ ba la g'a k'oˆ ve chi, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi leh awˬ hk'e, yawˇ lehˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hui toˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo toˇ k'ai ve yaˇ nehˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, awˉ lawˉ peuˇ te lawˬ g'a piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo, haiˬ ve chaw hui ve yaꞈ k'aw lehˬ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ naˆ hoꞈ jaˇ ceˇ. Mehˆ meuˇ naˆ la ve awˬ yanˇ k'o naˆ hoꞈ ve naˉ. Oˇ ve chaw a shu aꞈ tehˆ maˍ leh k'o, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ toˇ ve yaꞈ k'aw, yaꞈ k'aw aꞈ tehˆ maˍ ve ceˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e ve yaꞈ k'aw toˇ chehˇ le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, paiˍ ve htawˇ hkui htiˆ poˬ paiˍ ve awˬ to kaꞈ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ kaꞈ maˇ shiˍ ceˇ, hkui htiˆ poˬ tuˬ ve kaꞈ naˆ hoꞈ jaˇ ve pa taw naˉ le. Chi pa taw leh, daꞈ ve kaꞈ shiˍ ve ceˇ yawˇ le, maˇ daꞈ ve haiˬ ve kaꞈ shiˍ ve yoˬ le. Maˍ hkawˇ k'oˆ k'o hk'e, shaˍlonˉ Yuˇdaꞈ taˍ k'oˆ k'o hk'e, haiˬ ve chaw aꞈ k'o maˇ te yaˇ dawˇ tuˬ, maˇ te yaˇ dawˇ laˇ k'oˆ ve le, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ k'aw aꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 14 awˬ hk'aw lo nyi a nyi, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve, a shu le Saˍsonˍ hpehꞈ ve law. Saˍsonˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ a ve Naˍzaˍriˆ chaw mehˍ awˬ pa maˍ naw shaˍ piˇ ve. Chi pa taw leh yawˇ taˍ hu ve teˇ yanˇ te leh awˬ e hk'a dehꞈ g'a ce ka ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve maˇ g'a caˇ, maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a jaw g'a ve k'ai ve, awˬ lawn k'o uˉ peˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ paˍ Saˍsonˍ lehˬ Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ ve pa taw hpehꞈ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpawˇ lo chehˇ leh yehˇ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ a ve kaꞈ, awˬ pa awˬ e tawˇ hkawˇ maˇ na. Saˍsonˍ lehˬ maˇ na tehꞈ tehꞈ law. Le, maˇ na ve pa taw leh htawnˍ ma hpehꞈ taˉ le k'o, haiˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ve yaꞈ k'aw leuˆ yuˬ le. Teˇ nyi gaˬ leh yawˇ awˬ pa e geh k'awꞈ la ve, Ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ, oˇ tiˉ maˍ naˆ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ haˉ ca lawˬ aꞈ k'oˆ ve law. Le ca lawˬ aꞈ ceˇ. Hpiˇliˇtiˆ chaw ceuˬ ve yaˇ miˇ haˉ ca lawˬ aꞈ k'oˆ ve. Awˬ e aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Oˬ, nawˬ a shu yawˇ ve chaw ceuˬ a shu yawˇ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ haˉ maˇ cawˬ leh laˇ. Aˬ ma pa te leh chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ heˆ ve, tiˉ maˍ naˆ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ haˉ nawˬ ca dawˇ cawˇ le. Maˇ hpehꞈ g'a. Yaˇ paˍ awˬ k'oˆ piˇ ve Saˍsonˍ aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a. Awˬ pa awˬ e maˇ lawˬ laˇ k'o kaꞈ, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'ai leh awˬ hk'e Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ haˉ Deˍliˍlaˆ coˇ caˇ leh, haꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ oˇ kaˬ lo k'ai leh awˬ hk'e caˇ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, Saˍsonˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, awˬ pa awˬ e kaꞈ hkawˇ kaꞈ maˇ na law. G'uiˬsha hkawˇ kaꞈ ponˬ leuˉ ve law. Hk'a g'a k'ai leh Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ haˉ Deˍliˍlaˆ htaꞈ caˇ daꞈ k'aw daꞈ awˬ chawˇ te ve pa taw, awˬ leh meuˇ Saˍsonˍ ve a shaꞈ lehˬ, le g'a sho k'ai taˍ ve yoˬ. Le yawˇ ve awˬ to yawˇ ve mehˆ shiˍ nyiˇ paˇ kaꞈ g'a luˬ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh leuˆ yuˬ ve yaꞈ k'aw chi hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ cawˇ laˇ. Haiˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ cawˇ laˇ. Le haiˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ k'o lehˬ, hkui htiˆ poˬ e tuˬ k'oˆ ve yaꞈ sheh htaˇ Saˍsonˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw ceuˬ canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve yaˇ miˇ haˉ ca dawˇ cawˇ ve law. Oˇ ve chi hkui htiˆ poˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na law. yawˇ awˬ leh meuˇ a shaꞈ g'a shoˆ taˍ ve lawˬ. Naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ leuˆ yuˬ ve pa taw leh, yawˇ k'ai taˍ ve yaꞈ k'aw chi le, ha lehˬ ha k'a maˇ lehˬ taˍ lawˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hkui piˍ, ngaˬ hui hkui piˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te juˇ chehˇ le. Chaw teˇ g'aˇ chaw huˉ aꞈ kaꞈ mawˇ k'ai k'oˆ laˇ k'o, laꞈ mehˍ paˇ te leh a lawˉ caˬ juˇ leh maˇ cawˬ taˍ. Laꞈ sha paˉ peuˬ htaˇ leh laꞈ mehˍ paˇ hkui piˍ teˇ piˍ teˇ piˍ ji k'ai leh juˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, le ngaˬ hui hk'aˬ k'aˬ lo yaꞈ k'aw toˇ chehˇ le. Hk'aˬ hk'e te leuˆ yuˬ le. Le, a shu teˇ shiˉ kaꞈ k'oˆ a paˇ le. Oˇ, bon yehˬ aˉ hk'aw te leh bon yehˬ awˬ laˬ peu laˇ ve, bon yehˬ awˬ gaˬ leh hk'awꞈ k'ai ve le. Oˇ, awˬ baˬ tawˆ e ve lawˬ ceˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˇ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo yaˇ nehˬ caˇ laˇ ca g'awˆ nyi k'o lehˬ, hk'a cawehˇ g'a maˇ tuˬ yoˬ. Covid 19, 2019 ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh naˇ, hk'a cawehˇ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ k'o hui aˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi k'o maˇ laˬ awˬ lawn le. Covid 19 ve naˬ beuˬ ve awˬ yanˇ te leh, mvuhˇ miˬ law miˬ law awˬ yanˇ te leh, yaꞈ nyi co-e G'uiˬsha ve bon yehˬ k'oˆ ve yaˇ nehˬ leh maˇ caˉ daꞈ awˬ lawn le. G'uiˬsha leh vuiˇ daꞈ jaˇ awˬ lawn. Chi pa taw leh ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ k'o, hkui piˍ chi ngaˬ hui ve k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Ponˬ laˬ ve 2025 hk'awꞈ ve ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw te toˉ ve, yaꞈ shawˉ ngaˬ Sunday school awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ na ve, ponˬ laˬ ve hk'awꞈ piˍ 2025 hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ hui hkui piˍ yaꞈ k'aw k'ai taˍ ve hk'aˬ nyiˇ piˍ piˍ juˇ taˍ le k'oˆ piˇ na piˇ ve le. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ nawˇ naˉ, ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ taˍ. A shu nawˇ le k'o, G'uiˬsha nawˇ. Nawˬ hkui piˍ 2025 hk'awꞈ htaˇ, liꞈ shehˆ ha 65 nyi 52 shiˉ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ teˇ hpaˍ awˬ sehˆ gaˇ k'awꞈ taweh k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ taˍ ve, nawˬ ve hkui piˍ chi yaꞈ k'aw juˇ taˍ ve hk'awꞈ k'ai taˍ le k'oˆ ve, G'uiˬsha ve caˇ lanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ awˬ lawn. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha lehˬ, 2026 hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ caˉ leh teꞈ tcuh laˇ ve le. Hk'awꞈ suhˉ nyi teˇ nyi ve awˬ yanˇ te leh yaꞈ nyi k'o awˇ nyi gaˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui hkui piˍ awˇ piˍ g'a ji laˬ mehˍ. Hk'e k'o shehˆ ha 65 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hkui piˍ awˇ piˍ yaꞈ k'aw g'a toˇ laˬ taˍ ve pa taw leh, shehˆ ha 61 nyi cawˬ sheˍ. G'a k'awꞈ k'ai tuˬ sheˍ, yaꞈ k'aw maˇ leh sheˍ. Chi pa taw leh shehˆ ha 60 hpaˆ ve awˬ nyi chi htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leuˆ cawˇ le. K'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ maˇ jaˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o chaw teˇ g'aˇ tiˉ kanˉ te tuˬ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ma le. Te kaꞈ te maˇ hpehꞈ lawˬ lawˬ hpehꞈ, peuˬ maˇ peuˬ peuˬ lawˬ lawˬ hpehꞈ ve, g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ maˇ jaˇ. Saˍ kehˍ ciˇ k'ai cawˇ leh naˍ, maˇ heˆ leh shu geh mawˬ tawˍ kaˇ taˆ ciˇ k'ai cawˇ leh naˍ, ca po leh k'ai cawˇ leh naˍ, huiˉ sha hpawˇ leh k'ai cawˇ leh naˍ, aˉ miˬ lawˬ ciˇ k'ai cawˇ leh naˍ, g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi vuiˇ jaˇ sheˍ ve law le. Ngaˬ hui chaw yaˇ shawˍ tehꞈ ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ le, ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve, yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ cawˬ mehˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ. Yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ tiˉ cawˬ. 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon gu a laˇ ve yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ, teˇ caˆ lehˬ a ma le k'oˆ k'o hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw chi hteˇ leh k'ai ve, hk'awꞈ kuiˉ peuˬ 2026 hk'awꞈ htaˇ taˍ leh taˍ tawˆ e ve yaꞈ k'aw nawˬ taˍ juˇ k'ai k'o, oˇ December ha pa 31 nyi shuiˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ k'o, nawˬ k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh teˇ geh toˇ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw naˉ, maˇ heˆ leh nyiˇ caˆ teˇ caˆ hpehꞈ ve haiˬ ve yaꞈ k'aw a nawˬ leuˆ yuˬ leh k'ai ve law k'o, te chaˍ ve yoˬ. Le shaˍ suhˍ hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha yeˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ te tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve htawˇ, awˬ leh meuˇ lehˬ maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a shonˇ taˍ ve, haiˬ ve yaꞈ k'aw a te to taˍ ve yaˇ nehˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ cawˬ ve mehˍ. Hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw leh, nyiˇ caˆ teˇ caˆ lehˬ haiˬ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve, chi ve nyiˇ caˆ htaꞈ hk'a ve teˇ caˆ leuˆ yuˬ tuˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Facebook awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ k'o kaꞈ saiˍ kehˍ pui ve ceˇ, saiˍ kehˍ pui pa taw laꞈ sheh chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ nyi k'o 12 hk'awꞈ e ve law. Saiˍ kehˍ ciˇ k'ai leh oˇ coˬ coˬ awˬ hpaꞈ k'ai leh coˬ awˬ jaˇ paˇ ve g'oꞈ pa naˉ le oˇ ve ca geh htiˍ leh teˇ pawˆ tiˉ pfuhˍ baˬ laˇ ve teˇ chi yawˇ ve laꞈ sheh ehˉ chaw kaˬ lo teˇ pawˆ tiˉ tawˆ cheˆ ve law. Laꞈ sheh oˇ hk'e le g'awˆ baˬ ve le yawˇ hk'e ve cheˆ ve, naˍ liꞈ ehˉ kaꞈ chaw k'awꞈ tcuhˉ ve, awˬ shehˍ hpaˇ k'o chaw paˇ zaˍ ve naˉ. Hk'e k'o, kaˇ ciˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo saiˍ kehˍ leh kaˇ leh htiˍ daꞈ ve laˇ, kaˇ jehˇ ve kaˇ loꞈ htiˍ ve laˇ. Hk'e k'o, luˬ ve sheˆ ve leh suh ve maˇ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˬ nawˉ k'awꞈ tawˆ e nyi k'o a shu le k'oˆ k'o yaˇ nehˬ teˇ teˇ law k'oˆ ma le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ maˇ mvuhˇ miˬ chaw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chaw kaˍ baˬ leh chonˍ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi, neˇ kaˇ laˇ awˬ hk'aw lo, baˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, le yaˇ nehˬ chi ma ma awˬ hinˉ g'aˇ awˬ meunˍ g'aˇ loꞈ chehˇ ve, maˇ jawˬ maˇ hkehˆ shehˍ k'aw kuiˬ oˇ paˇ gaˬ laˇ teˇ yanˇ htaˇ aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve, aˬ miˍ toꞈ a laˇ pa taw le, chaw cehˬ cehˬ nuˇ nuˇ yaˇ nehˬ maˇ jaˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, oˇ kaˬ lo hti caˇ hti dawˬ chehˇ ve yaˇ miˇ ma leh ha lehˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve pa taw leh maˇ tawˆ e gaˬ leh chaw awˬ hinˉ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ suhˍ hpoˆ ve maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve kaꞈ k'awꞈ nyi a shu le k'oˆ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve law. Le chi pa taw leh, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, yaꞈ k'aw nyi caˆ teˇ tiˉ cawˬ ve mehˍ. Awˬ hkuiˉ peuˬ chi teˇ hkui a yeˇ uiˍ jaˇ, nawˬ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve yaꞈ k'aw nyi caˆ lehˬ, k'ai tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Yaꞈ k'aw oˇ ve nyi caˆ htaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ leh k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ laˇ gaˇ le. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yoˬ. Tawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ geh taˇ mehˉ k'ai piˇ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw hk'a chaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh tawˇ taˍ-oꞈ ce. Taˇ mehˇ piˇ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ mehˇ hk'e jaˇ, hkuˉ nu mehˇ hk'e jaˇ, phone mehˇ hk'e jaˇ maˇ heˆ leh, saiˍ kehˍ kaꞈ mehˇ hk'e jaˇ. Le chaw yaꞈ nyi lawˇ kaˆ a yaˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˇ hk'e jaˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'e, aˉ nyi haˉ kaꞈ ce cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ mehˇ ve ce. Awˬ e dawˇ haˍ jaˇ leh, awˬ zuhꞈ kaꞈ maˇ mehˍ ce. Saiˍ kehˍ k'o nawˇ shawˉ pawˍ saiˍ kehˍ ciˇ leh tawˆ e ve k'oˆ naˇ, hk'oˆ sehˆ nyi k'o phone peˆ htaˇ diˬ k'oˆ a ve, aˉ hk'aw mehˇ ve ce. Awˬ e k'o awˬ kaꞈ maˇ caˇ gaˬ leh cawˇ nehˬ te leh phone yaw laˬ ve saˍ laꞈ ma. Bon a ciˉ lawˬ a ciˉ yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ, a shaꞈ 16 hk'awꞈ hk'awꞈ biˇ ve paw nyi teˇ nyi htaˇ tawˆ e ve ce aˉ hk'aw le maˇ k'awꞈ la mawˬ mehˇ ve ce k'o. Hk'e te leh ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, taˇ dawˇ haˍ. Bon lawˬ laˇ. Teˇ hkawˇ tiˉ bon lawˬ laˇ. Yaˇ paˍ oˇ ve hk'aoꞈ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ k'oˆ leh bon lawˬ laˇ mehˍ k'oˆ leh ngaˬ tawˇ k'awꞈ yaw piˇ ve. Hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naꞈ e k'awˇ naꞈ e hk'e gaˬ ve htaˇ phone k'awꞈ sehˆ laˬ ve, yaˇ paˍ oˇ ve k'awꞈ la chehˇ lawˬ ce le nyi. Hk'aw k'ai ve le, yaˇ paˍ nawˬ meh saiˍ kehˍ ciˇ leh dawˇ haˍ ve kaꞈ suh la yoˬ. A nehˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, co hk'aw hk'oˆ k'ai ve ce. Phone leh maˇ cawˬ kuiˬ lo gaˬ ve pa taw, phone hoˆ baˬ ve pa taw leh, phone peˆ htaˇ diˬ k'oˆ ve chi ngaˬ e kaꞈ leuˉ leh dawˇ haˍ piˇ lawˬ ve k'o naˇ, k'awꞈ k'awꞈ la awˬ lawn chi teˇ kuiˬ yaˇ nehˬ oˇ 16 hk'awꞈ hk'awꞈ biˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve mehˇ ve naˇ. Hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw hk'aw taˇ mehˉ k'ai piˇ ve oˇ ve chi aˬ htoꞈ le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ taˇ mehˇ ce. Le G'uiˬsha lehˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Le leuˉ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ pfuhˇ a k'o, G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Le ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mehˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Taˇ mehˉ k'ai piˇ, hk'a dehꞈ na yuˬ k'oˆ ve law. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ 23 ce. 23 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ a le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ cawˬ ve yoˬ ce. Le, dawˇ hk'aˇ ce, a tuˇ hkawꞈ naˉ. Hk'e k'o yaˇ nehˬ chaw maˇ dawˇ k'o maˇ dawˇ, g'a dawˇ k'ai laˇ k'o hk'e a ma te le, teˇ paˆ heˍ puiˉ ve, a tuˇ lonˬ puiˉ ve naˉ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, dawˇ ve awˬ ceuˬ chi kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ law. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve chi, G'uiˬsha awˬ lawn maˇ dawˇ nyi k'o, nawˬ awˬ hkiˉ awˬ naˬ hk'aˬ naˇ daꞈ kaꞈ, nawˬ cuˇ yiˍ hk'aˬ taw cawˬ kaꞈ, nawˬ pa nawˬ e hpu shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ ma te le, nawˬ dawˇ a ve chi nawˬ maˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ chaw g'uˇ hk'e le hpehꞈ tuˬ ve. Yaꞈ pa taw dawˇ ve chi kaꞈ a shu a loˍ le k'o, G'uiˬsha awˬ lawn loˍ ve law. Le, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a leh liꞈ hkawˇ hpaw leh pawehˇ kaˆ chehˇ ma le. G'uiˬsha awˬ lawn dawˇ nyi, awˬ lawn k'o Daˍyeˍlaˆ nyi, le jawˇmawˇ Daˍriˆ uˉ k'oˍ g'a peu ve mehˍ. Maˇ peu k'o k'ai laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu tuˬ k'oˆ ve, Daˍyeˍlaˆ awˬ hk'e uˉ k'oˍ maˇ peu ceˇ. Yawˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a kaꞈ ma te yawˇ ve uˉ k'oˍ hk'aw lo dawˇ nyi chehˇ ve G'uiˬsha le. Yawˇ oˇ kaˬ lo chehˇ a kaꞈ yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo teˇ nyi te jaw muiˬ jaw hk'e teˇ nyi shehˆ pawˆ bon awˬ na hpawˇ lo k'ai leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ hpawˇ lo yehˬ miˉ ehˉ hpaw leh teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve, G'uiˬsha awˬ lawn dawˇ nyi chehˇ ve Daˍyeˍlaˆ lehˬ le. Yawˇ aˬ miˍ beuˬ hpu awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ kaꞈ maˇ cheˆ piˇ law. Laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu kaꞈ laˇ caˬ shiˉ maˇ cheˆ piˇ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve pa taw, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha awˬ lawn nawˬ dawˇ nyi tuˬ bon chi a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ aˬ ma le k'oˆ k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ce le. Tawˇ naˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 24 awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve tawˇ htaꞈ taˇ yaw. Heˍ ve tawˇ leh na maˇ sha ve tawˇ kaꞈ taˇ yaw. Na lu maˇ diˬ ve le, na ve maˇ cho dawˇ suhˍ gaˇ k'oˆ ve le, maˇ daꞈ ve tawˇ htaꞈ taˇ yaw ce le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ ve pa taw leh, tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ luˇ ka nehˆ luˇ ka nehˆ le tawˆ e ve puiˉ ve, diˬ puiˉ jaˇ, hkanˍ puiˉ jaˇ, liꞈ sho aˬ hkui puiˉ jaˇ. Nyi a nyi k'o, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Hk'e k'o ngaˬ hui tawˇ yaw ve chi kaꞈ maˇ te le, shaˍ tiꞈ taˍ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi teˇ toˇ awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te mehˍ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 45 awˬ hk'aw, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ lo ceh tiˉ nyi ceˇ. Yaꞈ k'aw k'ai k'oˆ k'o, chaw nyi oˇ nyi, chaw nyi oˇ nyi k'o k'o, hkui htiˇ peu-eˬ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai tuˬ k'oˆ ka naˉ, 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ aꞈ taˇ beh-a ceˇ, beh-a k'o hkui htiˇ peu-eˬ la k'oˆ ka naˉ, tawˇ naˉ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, liꞈ hteˇ lehˬ nyi leh k'ai ceˇ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo, te tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu-a leh te. Coˇ caˇ tuˬ cawˬ k'o hk'a dehꞈ coˇ caˇ. Coˇ caˇ ve chaw lehˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, haiˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ jaw k'ai ve k'ai mehˍ. G'uˇ suhˍ hteˇ lehˬ k'ai ceˇ, nawˬ ve hkui piˍ teˇ piˍ le le maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ laˇ k'o, oˇ sehˍ kehˬ pfuhˇ dawˆ ve ceˇ, shiˉ uˍ taˆ chehˇ-oˬ ceˇ mehˍ k'oˆ k'o, a shu ve yaˇ le, awˬ pa awˬ e awˬ meh a shu le, hk'awꞈ chehˇ ve le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'o a te le, awˬ pa awˬ e oˉ k'oˍ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve chi shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te mehˍ. Le 2025 hk'awꞈ teˇ k'o, ngaˬ hui a G'uiˬsha yaꞈ k'aw toˇ k'ai tcuh laˇ ve pa taw leh hk'a dehꞈ g'a ponˬ taˉ peuˬ. 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ cawˬ ve le. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma te puiˉ le. Suhˉ loꞈ k'a puiˉ-a laˇ, hpu ta chi aꞈ puiˉ-a laˇ, maˇ heˆ leh mui hk'awˇ mui puiˉ-a laˇ, le, bon maˍ puiˉ-a laˇ, maˇ heˆ leh htaˇ po htaˇ puiˉ-a laˇ, ngaˬ geh lo cawˬ ve puiˉ-a ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, G'uiˬsha ve gu-a laˇ ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ bon kanˉ shiˉ kanˉ geh teˇ geh ngaˬ chiˇ aꞈ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ k'aw chi htaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ pa taw leh yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ tiˉ cawˬ ve mehˍ. Teˇ caˆ chaw hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ toˇ ve yaꞈ k'aw, nyiˇ caˆ teˇ caˆ haiˬ ve yaꞈ k'aw, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ toˇ ve yaꞈ k'aw, hk'aˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui leuˆ k'ai tuˬ le k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mehˍ. Hk'awꞈ suhˉ ve teˇ shiˉ aꞈ te leh laˬ tuˬ ve December awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ hk'a gaˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo toˇ k'ai leh, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ veuꞈ deh leh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ le. G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ ve teˇ htaiˍ kaꞈ ponˬ laˬ peuˬ. Chaw mawˇ ve teˇ htaiˍ maˇ gaˬ sheˍ ve nyi kaꞈ, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ponˬ laˬ ve awˬ chi hk'awꞈ htaˇ ve aꞈ maˇ shoˍ law. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ pa la ve hk'a shuˍ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ hk'a sha sha-e ve aꞈ dawˇ cawˇ chehˇ ve law. Leuˉ leh kaꞈ yaꞈ nyi beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve le. Tawˇ naˇ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve lehˬ, yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw leh haiˬ ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve, yaꞈ k'aw chi nyiˇ caˆ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, daꞈ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ te leh cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ toˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ hpehꞈ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ moˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha g'awˬ zuhˬ laˇ ve, yeˬ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaˇ nehˬ htaꞈ sheh k'ai chehˇ ve yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ ma G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ la puiˉ ve naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Tcuhˍ yehˇ naˬ nyuˇ g'uiˬ sho ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve, vaiˇ chaweh ha hkeh la na la leh, yaˇ nehˬ htaꞈ hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga piˇ sheˍ. Yaˇ nehˬ committee awˬ hoˉ naˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ha leh G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ ve law k'o, bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la chehˇ ve law. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ taˇ pfuhˍ piˇ, venˇbaˆ taˇ tawˇ taˍ piˇ. Awˬ nyi awˬ yanˇ htaˇ, a shu ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo te gaˇ jaˇ ve G'uiˬsha htaꞈ meuꞈ shiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh, bon yehˬ hk'aw hk'a dehꞈ gaˬ la leh yaˇ nehˬ kanˉ htaꞈ chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ nehˬ committee awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ. Yaꞈ nyi awˬ moˍ teˇ moˍ le ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ awˬ moˍ yaˇ teˇ moˍ le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh bon naꞈ piˇ leh, bawˬ la ve teˇ hk'awꞈ ma yaˇ nehˬ kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te taˉ ve hk'e, laˬ tuˬ ve hk'awꞈ suhˉ a suhˉ yoˬ law k'o kaꞈ, yaˇ nehˬ kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh gu taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ uˉ ma hk'a dehꞈ sheh k'ai g'a ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh gaˬ la leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la chehˇ ve yoˬ. Uiˍ la chehˇ ve yoˬ. Shiˍ la puiˉ la chehˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ te hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ chi teˇ shiˉ chi hk'e le gaˬ la leh bon g'a lawˬ leh bon g'a chiˇ mvuh ve, tanˇ tanˇ luˬ ve, k'a muiˬ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh bon naꞈ piˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a miˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ, lawˬ hkawˇ chehˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ ceh tiˉ peu leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a laˬ gaˬ ve hk'a peu-eˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ na leh G'uiˬsha htaꞈ bon lawˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ g'a ve, k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ g'a ve hk'a shuˍ leuˉ leh ngaˬ hui saˍ laꞈ maˍ le daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ veuꞈ deh k'ai tuˬ awˬ pon maˍ laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui nawˉ paˆ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a seˍ seˍ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ laˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo yuˬ k'ai laˇ ve, bawˬ daꞈ awˬ uˉ le saˍ laꞈ htaꞈ leh bawˬ daꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ maˍ naˍ shiˉ bon htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ a shu yawˇ puiˉ taˍ ceuˬ taˍ ve teˇ yanˇ teˇ ceuˬ nyaˇ nyiˇ ceuˬ cuˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ laˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ shehˍ k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ laˇ shaˍ. Meuˇ hk'awˇ meuˇ ve awˬ hk'aw lo naˍ bon shehˍ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ suhˍ nawˬ hkanˇ wa hkoˆ wa hui le shiˉ lo teˇ nyiˇ shehˆ caˇ e nawehˆ nawˇ le hk'a peu-eˬ paw daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a tuˬ yoˬ. Hk'e k'o shiˍ tawˇ hkawˇ g'aw ve kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ. Shiˍ tawˇ hkawˇ g'aw ve kaꞈ suhˍ nawˬ hkanˇ wa hkoˆ wa hkoˆ မြို့သစ် lo chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, hk'e k'o shiˉ lo shehˆ lo chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh le, hk'e k'o caˇ e nawehˆ nawˇ lo chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shiˍ tawˇ hkawˇ g'aw e laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o g'aw hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ Yuˇdaꞈ taˍ shehˍ k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o a poˍ hk'ai ve htaꞈ miˇ bawˬ uˉ ve k'awꞈ shehˍ k'ai laˇ sheˍ. Hk'e k'o suhˍ nawˬ hkanˇ lo chehˇ ve yaˇ nehˬ le a ciˉ uiˍ la ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ pawehˇ teˇ maˬ te laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ yanˇ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve nyiˇ yanˇ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ leuˆ laˇ-oˬ le. K'a chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ hpaˍ g'a ga hpoˆ laˬ leh k'a chiˇ mvuh la hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon ca shiˉ ca la ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, g'a ga shehˍ k'ai laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ teˇ hpfuhˇ k'a taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 204. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 204. Ca maw pon ve k'o, teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh sheˍ.